Ó bazi, yián ki Bangalor fua bídiyo, yián ki onorá yián só bídiyo. Laki Usmainna, ze niki Islamor ulla ulla ham gorí, e nizor kalcaror ulla ulla ham gorí, Musolman ar Islamore hótom goríbolla bóli, Ruáingar nofsáre, Ruáingare bonnai zuraibólla bóli, ekkuare fana gorí félaiyé social midiyar mazé maiyafua ibá besi besi. Báiyain, aññí honó októt, honó hálotor mazé aññí misá hotá aññí nohoiyúm, ítarar privacy loi, ítar giya loi, híin añáttu kálaibar, añáttu honó hotár dóni nuaccíl, kintu íte añáre mojbur goijjé dé. Aññí honnán hoiyí dé, ei córiyotor uldha banadde, uidda matá bídiyo banadde, ei matá hoór loi, foroda mutafek, Islamik hotá ókkol hoibólla, héndilla nizor koumoré zulúm goijjé dé, híinor awaz tulíyoré hotá hoibólla bóli, tará beça beçi duní zonoré zasé aññí aros goijjí dé báiyain. Aññí hóraf kissú hoiyí dé noó. Íte zasé añáre rong buzí, íte zasé añáre zasé bodgumani gorí, añáre hondilla gorí gorí ethék goijjé dé, fura koume onorá deikkó. Aññí Mog báiye bídiyo banaidde, koumoré zulúm gorédde, Mondu Búsidongor mazé, 2017 mazé, híinor awaz tulí dé, galali gorí fari, hañdi fari, buzái fari, fura duniyaré buzái dé, Ingilíc buli hoó, Bormís buli hoó, Ruáingat buli hoó, fottíkkanor mazé ki gali buli hoó, koumoré zulúm goijjé dé, híinor boddac gorí, aññí nofarí duniyaré buzái dé. Íte híin, íte bídiyo híin loi, ítar bídiyo mazé ed gorí, aññí folana, aññí Mog baigiré bóle 24 gónta thaim didde, íinore zasé añáre théc mari mari, Islam dórmoré, Ruáingar kalcaroré hótom goródde, e Bangalor fuaye zasé añáre théc mari mari zasé hotá hoiyé. Onorá só, híte arekkán hotá hoiyé dé ki, añáre zodi, añár bouwe zodi honíkiyólla hotá hoói, endilla thiañ hái, endilla zodi cóu gorí faillé, aññí social midiyattún zaiyum boi, en hoiyé. Tóile yián ki Bangalor fua bídiyo, yián ki onorá yián só bídiyo. Aññí balar gorí di Facebookor, I still follow Facebook community guidelines. Oke. Báiyain, onorá bídiyo tó deikkó. Aró asé bídiyo, aró asé. Íin honó aññí eré cóu goittó noó, kintu te añáre mojbur goijjé dé. Aññí hoiyí dé ki, aññí Islamor fokké, Ruáingga koumor fokké, aññí bídiyo banai zaidde. Aññí honíkkar against zoya noó. Aññí ze niki koumor uldha ham goríbou, ze niki córiyotor uldha dani koumor hóti óre endilla kissú ham goillé, héndilla aññí attacking bídiyo banai de. Añár ham koumoré koum attack gorón añár ham noó. Fottí nottún híyan kéyal gorá foribóu. E Usman Laki itaré aññí bóli noó, añár fuañijja maijjé mana goijjé, aññí mana goijjí, fottí zone mana goijjé, emotional bafe taré buzái saiyí, tar fokké aññí hotá dani hoiyí. Tar fokké tar nam gorí, tar ikká saiyóre aññí hotá foijjonto hoiyí midiyar mazé. Sirif te bol gom gorí bídiyo banaibólla bóli. Zehón íte abar falli giyé goi, abar córiyotor biruddé biruddé ham gorí ham gorí zar, tará beça beçi duní zone zehón thiañr bebecá gorí córiyotor uldha héndilla nizor koumoré dóngco gorédde, kuwale social midiyar mazé tará beça beçi duní zone añára Ruáingar forodaré zasé hótom goijjé. Iínor bisar aññí fura Ruáingattú sair, fura Ruáingattú sair. Iínoré tuwai tuwai onorá dóriyóre zasé, onorá ki goró, action goró. Iín zasé ehón kemot nái. Ítara zasé Citangor uore. Kemottún illegally óre giyé dé. Mane Citangor uore Indiyar border hañsor mazé ki gorédde, tará bara maca loi táikke. Illegal. Illegally uggúa Ruáinga manúic Kosbazar zonor dén hókumotor ejazot nái. Zaito mone hoilé ejazot loiyóre za foré. Íte ejazot sára zaiyóre beça beçi duizone bídiyo banai farer, córiyotor uldha uldha hotá hoi farer, maincóre attack gorí farer. Yián I request Bangladesh government to arrest him as soon as possible. He is a community destroyer in our Rohingya community. Tui añáre dhókka diyódde. Warning diyódde tui añáre. Báiyain, itar bídiyo yián fúniso, ekkán aiccé onora bídiyo ar arekkán di onora yián fúniso. Te acá gorí añár hotá buzí faijjó, aijjó óite ibare loi endilla bídiyo no tuliyum, tui zeéndilla hoór endilla bídiyo no tuliyum. Toi forda gorí tuliyum, aijjó óite endilla rules no goríbi, tore mane yián direct tore warning di dai. Ó bazi! More warning diyé de, Bangalor fua ite añáre warning diyé de. Bangal ite, Bangal ite añáre warning, boulo bole ar bídiyo no goríbo bole, forda mutafek bole bídiyo goríbo. Forda mutafek tor bídiyo social media mazé ban, permanently ban goijjí añára. Honóttor mazé tor bídiyo ibár añárar muk dekíle añárar matá fol ói zagói, tui añáre fol hoiyóre social media mazé giya goijjé. Tor bídiyo ibár zedin dekkí, zedin córiyotor uldha bídiyo banai, hédin añár matá ibá fol ói giyói. Kiyá? Añára Rohingya maiyafuain Arkanor bútore tákite hát dos forodar bútore honóttor mazé añárar átor nok foijjonto añára no dekí, cónottún boro óillo dekí. Tui aijja kemor mazé aiyóre zasé, aijja beçi nelai, ar uggúa beçi feçai, ar uggúa biya gorí zasé, eén goijjé de tui. Uggúa maiyafuar zindigi íte borbad di, Usman Laki íte kemor mazé ar uggúa biya gorí, maiyafua híbar zindigiré borbad di, ar uggúa maiyafua, hóraf maiyafua ibá loi zai. Aijja video banai banai, córiyotor uldha uldha, oñl dahái dahái, duniyar baddilla bazi bekkún goddé báiyain. Íte Usman Laki íte maiyafua ar uggúa zindigi aijja eçé kemor mazé asé, guzori guzori háñter de. Ar uggúa maiyafua fálai, ar uggúa maiyafua loiyóre dáir íte óttor biyadob, íte óttor, íte óttor begairot. Íte Islamor dórmot ítattú ki iman asé, ki iman nái, híyan buzíte báfite bicí muckil. Íte ehón zar loi zindigi gorér, e maiyafua zodi video call loi héndilla córiyotor uldha ham gorí faijjé de óile, híte e maiyafua híbar loi ehón loi tui zindigi gorér, ehón zindigi gorér. Íbar ki zindigi híyan ki kobul óibo, náki imanor bútore ki góilla asé náki nái, híyan añáráttu buzíte bicí muckil ór. Yíanolla bóli aññí fura Ruáingga koumoré hoóidde, onorá zeddúr itará dekíle onorá sinno goríba, onorá sinno goríba. Íte añáre warning dódde tui, tui uggúa bañl, tottú añár durot aite 50 bosór fonná fora foribó. Tottú añár tokkát aite 50 bosór fonná fora foribó. A haré hoó, B haré hoó, kañci haré hoó, kaku haré hoó, híin no zane de uggúa manúic. Tui aziya giya gorí añáre hékari goríyoré añáre théngor nise di hotá hoóde córom no lage, hé? Tottún añár levelot aite, añár tokkát aite 50 bosór tottú fonná fora foribó. Tui óttor bañl tui. Tui aññí sóigán saiyí de, aññí sóigán saiyí de, sóigán loi moriyúm, sóigán hoiyóre zaiyúm. Tui bañlor hotá, tui bañlor bokwas hotá ín añáre honóttot fatta no diyúm. Tui joldi joldi tui maiyafua ibár loi tui foroda gorí agói, giya gorí agói, ín añáráttu kessú no aññí. Kintu maiyafua ibá ben. Ibár honóttu midiyar mazé tui aní no faribí. Tolla etékin video, tolla fura Ruáingga koume tolla video banaibó. Tor egis fisali asé. Tor zettún foijjonto asól ciyáráre bair gorí no fare, ettún foijjonto tor fisali tákiyum, tákiyum. Tui zalemor fisali. Tui añálla allak etékin gorgói. Hóti har óibo, híyan tui báfi sagi. Hóti añárar no óibo, tor óibo de. Kiyá hoi faron né? Tui Islamor uldha, tui córiyotor uldha, nizor kalcaror uldha de, híyanolla buli. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.